isi Langherang picnic spot along abang ke di, kevang atum an sita vangvet vedet titi ajahak atum an dak sisa chet ketheklong dopik. Lason abang klemkledet nangji pusi neli kachiningri ponlo kadokave arat atum an si me. Ladak sisa chet jo kepangje kang di lahai ke jo de. Lahai ke sisa side le jo. Lahai sisa side lason abang di madule abang pusitame klemkledet nangji. Main point along nanglelo. Lasi dak abang ke alangsun lo jo. Lasi pu nanglangdun bom non. Oi, lang chinglu ma ko nung ke? Oh. Nat pen lo? Tarabasa pen. Tarabasa pen di. Dak lang chinglu mepik di. Oh, chinglu mepik. Oi, ta, ta, ta. Oi, ta. Lale jo neta dak lo a-falls lo dak abang ke aklam. Aklam. Koko nephan sai nangpek tha aphrangsi. Oi, ta. Jo. Dak abang ke lang chinglu mepik. Lapu abang ke a-falls lo, lapen lapu abang ke alangroi lo. Lake konat lo ne, lapen ladak abang ke lang chinglu atum side lo. Lasi neta phang-ok lo, lang chinglu po. Lalo keteroi ji, lalo, lalo. Tin hap lo keteroi ko. Lapu abang ke alangsun lo, lang chinglu lo. Oh, jo bag kachemar abang ado. Oi, lang chinglu le abang nung ke. Acha, acha. Oh, chinglu, chinglu. Rupsing Hanse Vlog. No. Lasi, oh, to, to. Labang ke jo, pu abang ke kacheparam jo. Kacheparam. Oi, ko phang-ok pik ma nang ke? Phang-ok lang, gurom ma? So, dak lang chinglu mepik ma? Ha? Alang ter pik mo ko. Arjulongle. Alang ter pik mo pu. Hey, kon? হয় নেকি? কেনেকা লাগিছে ইয়াত আহোঁতে? ভালে লাগিছে। ভাল লাগিছে। ক'ৰ পৰা? মই বকলীয়া। বকলীয়া, অ, বকলীয়া ক'ত? বকলীয়া শিলপুৰা। শিলপুৰা, শিলপুৰা। অ। অ, কেইবাৰ আহি পাইছে ইয়াত? First time. ফাৰ্ষ্টবাৰ ন? মজা লাগিছে। মজা লাগিছে। আৰু আহিব এনেকা মন থাকে, আছে নে নাই? আছে। আছে ন? তহঁতৰ লগে একেলগে নেকি? Thank you, thank you, bro. So, thank you. So, oh, to, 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 to. Back, back, charlek po, back, back. All the best. Come on, you can do it. Wow, wow, it's amazing. Oh, wonderful, wonderful. Okay. Chinglu bom tha. Okay, thank you, thank you so much. Lasi non neli sitame hala jirpo atum angsong si dolo mo. Ne dak si mo lak dak lang nangchinglu po. Kali bilang dolo si. Lapen kelang atum nanglang back today. Langherang picnic spot. Lalo. Karbi Anglong lapu-an ke-ong lo. Langsun te langsun, langsun te langsun. Pachetang sun e. Maja ta chi along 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 kaprek kaprek dopik, lasi non abang ke neta dak an apale lo. Non abang ke ekdom aningkan si lo, an sudu lang jalan. Ekdom dak abang ke sudah abang lang nangchinglu po. Oh. Thank you so much. Lapen jo pu ke jungle pik. Jungle pik, jungle pik. Jungle pik jo. Oh, lapu ke. Nat pen lo ko nanglitum ke? Itum ba? Oh. Jongthung ba? Jongthung. Jongthung di pini nanglitum kevang koson lo dak Langherang picnic spot lo aputhak nangli thanji ma? Itum la football player pensi vang. Oh, kelang ma pilo pilo nanglitum football kakhela hai lapuson ma? Oh, ito. Lake kopilo? Oh, po, phak-ok di? Phak-ok kron. Phak-ok kron jo, chumi big pik di? Oke, labang ke pilo? Dak abang ke chicken. Wow, chicken. Boiler ok di? Anke non abang ke an. To, tangte alangtum ke football player atum si vanglo, dak khana nangcholo. Lasi alanglitum mate pachu pamikal lo nang. To, tangte do tha dei. Okay, anke non abang ke neli hong song pali dun nang. Di. Konat do halatum ke dodam lo ne. Eko amu to hapu dam ma. Di, cholo. Lasi don atum neta ledun direct lo. Neta pali punon abang ke. Woo! Non itum kita ke angsong angsong panyo dam di. Mana lang non. Oh, daging tupik. Wait, wait, wait. Ah. Woo! Jo, langsun de, langsun, langsun de, langsun. Ekdom atok. Atok. Atok lo mata lang dopik yo, langsun dopik. Oi, lang pon phiri ni lo dam ason joi lo. Woo, langsun de, langsun, langsun de, langsun. Karbi Anglong lo lapu langsun kelang me ke lo thai lo, dong dun. Woo. Dak abang ke Langherang picnic spot lo. Lak lam lo neta. Woo. Vlogging, vlogging, vlogging. Ha ha, kuda lo. Yo, lang, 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 chirik, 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 chirik jo. Oh, langsun de, langsun jo. Ingnam sai de dak abang ke. Theklonglo. Jo, ingnam sai de. Atok si nangketelo pini abang ke. Don atum. Lasi Langaram picnic spot pulo tangte lahenlo. Phuloni pen helo helo. Langlote tebok he. Helo le. Woo! Jo, lang arki duke. Ini ya, oh, jo, lang. Wow! Woo! Jo. Konat pen lo tovar ke jo. Hala helo nelitum ajirpo atum lo. Hala helo nelitum ajirpo atum lo, hadak si phak kip kipo. Hadak lagi dunpo. Tenang ke. Don atum non abang ke Langaram picnic spot along nangli kelong nangli theklong abang ke dak abang ke nelitum abang ke dak ke lang ta chinglu pon bomlo, non abang ke ok kachuphi bomlo. Ok kachuphi pulo amat arve jangpik ajoine amat lason, koson lam heng ane chamla mati di amatsi ok kachuphi ane kosto olo. Me pakar anda idu dopiklo jo. Nelitum non nangpaklang ponpo, dak abang ke der-o asonlo. Mane ok kiphiji pulo ke, ok phiji pulo ke me abang kar kedetlo. Jo, ok ke lahai henlo jo. Lake phak ok lo. La ikron, ikron, kron, ikron thom, kron pilo de. Non abang me abang karlo jo. Lasi phipo akri dote, me abang karlo. Lasi alanglitum si chepaduklo, chepadukpiklo lapen nelitum pini labangso ladak Langaram picnic spot along kevang abang ke nelitum rong isi isi vang. Ave ko pini ke judam sinang pulo chikroi chikroi lo amatsi pu chirung chirung pen lo amat. Je gari yang chunai chethailo jalo dak Langaram picnic spot lo pini nangpalelo. Lalo don atum ta ke nelitum non lang ching laso det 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 si nanglitum aphan an sida nangpaklang ponpo, nelitum lang kechinglo video na nanglitum nanglang ta de don atum. Lasi don atum ladak isi Langaram picnic spot along abang ke di, kevang atum an sita abang vet vedet titi ajak mane dak sisa chet ketheklong dopik. Lason abang klemkledet nangji pusi neli kachiningri ponlo kadokave arat atum aphan sitame. Ladak sisa chet jo, kepangji kang di lahai ke jo de. Lahai ke sisa side le jo. Lahai sisa side lason abang di madule abang pusitame klemkledet nangji. Klemkledetlo pulote vangling sitame vang mesen pon nangji sisa sak thuk. Chodong thuk pulo tangte ladak chethan pondet di don atum lasi mena pen chematha pon nangpo. Lasi jo, sisa chet, sisa chet langtha don atum. Ladak ke phalang not kangnang lo jo, jo. Lahai ke sisa side lo. Ripipik lahai sisa ke lasi klem nangne mo pita madule vang pusitame lason abang ke klemkledet nangji don atum. Lasi neli nangkethanlo. Lasi neli YouTube channel kelang arat do-an sitame lapuson abang atum sita lapuson abang klemkledet nangji. Lalo, to tangte video le pangcheng nang. Non chutun dun lang, chudang dun lang. Non abang ke me kar-et lo jo. Me kar-et non ma phak kiphilo. Jo. Kiphilo dak ke. Tang ringang side lo lahai ke phak ok side lo. Lapu dak phak ok lo. Jo. Ladak kiphi ke lapu dolo, lapu dolo, pu alangli dolo, pu dolo jo. Lasi lalo. To tangte la chonghong nang. Lalo de don atum tangte nelitum non phak ok abang phibomlo. Mo men chulo tang cho kapaklang thupo. Don atum, lalo picnic spot, lake Rahul Khan. Lake Rahul Khan lo. Lapu abang ke Lungki Phangcho. Lapu nalo di isi pelo kopine puji ma. Pilo Lungki Phangcho ke. Lapu ke Bura sir. Lungki Terang. Oh. Lo alangroi lo, lapu laso alangroi ke konat nang kitem ne ne chini. Lapu abang ke dak jojot de jo. Lapu abang bura kacheparam lo, dak kagrom lo, kelak lo. Lasi lang lo jo la, la mo laso lang konat nang kedam bude chupan jo. Arlo ma. Lasi dak madule abang pusitame akha kanang lo dak jojot do. Lapu abang kacheparam lo. Woi, cholo nang ke. Ha? Hey, ko jojot chon ha. Kopi atheng thilo chini ma nang la. Chini di, to, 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 cholo, cholo. Ladak abang ke, jojot do, madule abang ke, nang cholo ji cheparam, mili bitek lo. Lasi neli ta chonji, nang nang chini la. Jo, jo, jo. Lang ma kata mili, nang chon hok, phak ok ping mati di. Jo, hu, hu. Oh. Nang ke lang ma kata chon de. Hu, hu, hu. Sam top lo. Oh, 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 oh. Lang, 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 saya dulu lang sini, yo. Yo. Atok, atok, lang bomlo, lasasi abang mene ke isam bomlo. Mane lang abang nangklup pai lo mati isam bomlo. Lasi lang chinglu mepik, lang hera picnic spot lo sitame bang lo tangte lang chinglu mepik dak mane.